أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой. ХӀокху кӀирнах тӀекхочуш чиллан беттан 23-чу, 23-чу дийнахь вай къам, вай нах бохийна, махках баьхна 73 шо кхочуш ду. Оцу гӀуллакхана леррина хӀокху вай мухӀажарш болболчу пачхьалкхашкахь дӀабахьа леррина гуламаш а бу, сагӀа даккхар, и де дага а доуьйтуш, хӀетахь вай бохийна, махках баьхна, докъаза байна нах дага а бохкуьйтуш, оцу АллахӀе царах тӀехьа долчу вайх къинхетам бар доьхуш, и меттигаш дӀахьур ю аьлла хилла сацам бу. Цу хьокъехь вай правительство цӀарах постановление яра араяьлла. И хӀун де ду? Иза вай пачхьалкх меттахӀоьттичхьана дуьйна дӀа, 1991-чу шарахь дуьйна дӀа, вай вешан мехкан да хаьржина, президент Джохар Дудаев, парламент хаьржина, вешан маьрша пачхьалкх меттахӀоттийчу дийнахь, оцу шарахь дуьйна дӀа, вай правительствоно цхьа а шо дӀадалийтина дац, и де билгал ца доккхуш, оцу дийнахь и вайна тӀедеана долу Ӏазап дага ца доуьйтуш, дага ца лоцуш. Амма тахана вай Нохчийчохь лаьтташ долчу Ӏедал цӀарах цигахь болчара и де билгалдаккхар, и де, оцу дийнахь адам гулдалар, иза дихкина ду. Иза хӀунда дихкина ду? Тахана оцу оьрсийн пачхьалкхан куьйгалхошна царна там бег дан гӀерташ, и де а дихкина цара, и де дехкарал совнаха, хӀетахь хилла долу вай къоман тӀехь латтийна долу и Ӏазап, и доьхна де, и вайна тӀедеана долу зулам, вай хилла долчу дарашна бехке дерг ша нохчийн къам дара бохуш, тахана иза а ду цара вай цӀахь тӀекхуьуш болчу тӀаьхьенна, вай кегийчу нахана коьрта чу дуьллуш дерг, даг чу дуьллуш дерг. Цул совнаха, и 1991-чу, 2-чу, 13-чу шарчохь вай Ӏедало дӀабина болчу балха тӀехь Нохчийчохь хӀоттийна холлам бара вай бохийна нахана, церан и де диц ца далийта, церан сийна, иза стенах бина бара и холлам. И холлам хӀоттабар правительство сацам хиллехь, амма дерриге нохчийн къомо бина холлам бара и, хӀунда аьлча вай дохийначул тӀаьхьа цигахь цара вай кешнашкара хьа а дохуш, чарташ, и чарташ некъа гото беш, шаьш еш йолчу гӀишлошна фундамент метта бух дохкуш, и чарташ вай кешнаш сийсаз деш, цара дӀасадаьхна долу и чарташ вай наха, и мохк маббу ара а бевлла, и чарташ хьа а гулдеш, и чарташ цхьана метте хьадеара. И чарташ цига охьа а дехкина, иштта билгалбаьккхина бара и холлам. Амма тахана и холлам дӀабаьккхина, и холлам цигара бохийна. ТӀаккха и де дагадаийтинарг а цунна таӀзар деш ду, тӀепаза войуш ву. И хӀунда оьшуш ду? Дуьххьарлерчу декъехь и хӀара совет пропаганди тӀера дуьйна дӀа тахана йолчу Россияс уггар хьалха доккхуш дерг хӀун дара, вай дохадарна бехке цхьа ши-кхоъ гуьржий вара, Сталин, Берия, Гвишиани, и жоьпалла вайна тӀехь дина долу зулам дина долу и жоьпалла оцу кхаа-веа стагана тӀе а дахийтина, и пачхьалкх, оьрсийн пачхьалкх оцу жоьпаллех хьалха яккха гӀерташ, хьаяхьаш пропаганда яра. Тахана вай цӀахь болчара хьаяхьаш йолу пропаганда изза ю, тахана оцу СССР правопреемница ю ша аьлла лаьтташ йолу Россия, оцу вайна дина долчу зуламийн жоьпаллех хьалха яккха гӀерташ, хьаяхьаш политика ю цара иза. Амма тахана вай кхета дезаш дерг хӀун ду, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Нагахь санна вай и санна вай исторехь хилла долу ирчу денош вай дицдахь, иштта бехк, гуьнахь доцуш вай байина болу къаной, зударий, бераш, иза вайна дицлахь, къоман тӀехь дина долу зулам вайна дицделлачул тӀаьхьа вай къам хир дац. Вай историяхь хилларг, лелларг, и дага а ца догӀуш, эс дӀахадалахь, эс дӀаялахь, вайх манкурташ хир ду. ТӀаккха вайх, нохчийн къомах, и манкурташ бан гӀерташ хьаьхьаш политика ю тахана оцу оьрсийн Ӏедало дӀахӀоттийна болчу, Нохчийчохь болчу церан лайш. Амма кхузахь долу вай, кхузахь 300 эзар сов хӀокху цхьана Европехь вайгахь долчу терхьанца вайнах бу кхузахь бехаш, гӀалгӀай а, нохчий а. Иза вайнахана тӀедеана де ду иза, вайнахана тӀехь дина зулам ду иза. Цундела тахана кхузахь аренца болчара, маьрша пачхьалкхехь болчара, маьрша пачхьалкхехь бехаш болчара шайн тӀекхуьуш йолу тӀаьхье хиллачунна, леллачунна нийса мах хадо хууш, хилларг, лелларг диц ца деш, шаьш муьлш бу хууш вай уьш хьалакхиабахь, царах къоман кхане хир ю. Нагахь санна вай царна и дицдалийтахь, цара и дицдахь, иза яйна тӀаьхье ю. Цундела вай бина болу кхайкхам иза и дерриге хӀума чулацам болуш, хӀора хӀокху тӀаьххьарлечу 25 шарахь, 26 шарахь вай дӀа ма баххьара, вай Ӏедало дӀахьош болчу новкъахь бина кхайкхам бара иза. Амма тахана цхьа къаьсттина билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? Суна чӀогӀа кхаъ хилларг, вай накъосташна кхаъ хилларг, суна гӀайтарехь массо а хӀокху гӀуллакхна сагатдеш волчу стагана кхаъ хилларг, тахана цхьа кегий нах вовшах а кхетта, шайн ойланца шаьшна и дага а деана, вай хӀуъу хилла латтахь, цкъа цхьана дийнахь мукъана а хӀокху шарахь хуьлуш долчу хӀокху дийнахь мукъана а вовшахкхета хьовса деза вай аьлла, шайна юкъахь цхьа тоба билгал а яьккхина. Цара дукхе-дукха чӀогӀа болх бина цу тӀехь, дукхе-дукха чӀогӀа къа а хьегна цара. Суна Джамбулатна, цуьнан гондахь цуьнца и болх бина болчу кегийчу нахана, суна церан массеран а цӀераш ца хаьа, дукхахболчаьрца со зӀенехь а ву. Суна царна массарна АллахӀа диканца бекхам бойла шуна ала луур дара суна. Оцу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дала аьтту а бойла. Оцу АллахӀ Дала тахана шайн коьрта чу йоьссина йолу ойла, шайн хилла йолу дог-ойла тӀаьхьонна, тӀаьхьалонна, вайнахана, бусалба нахана, вай къомана пайдехь хин йолчу агӀорхьа и дӀакхехьа, и дӀаяхьа Дала хьекъал, кхетам лойла шуна. ТӀаккха тахана оцу хьокъехь цхьацца къамелаш ду, хӀинца и пачхьалкхан цӀарах и кхайкхам белахь, шаьш цига догӀур дац бохуш. И кхайкхам пачхьалкхан цӀарах бу шуна. ХӀокху махкахь, хӀокху Европехь дӀа мел деш долу хӀума пачхьалкхан цӀарах хир ду шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча и пачхьалкхан цӀарах ца хилахь, цуьнан тӀаьхье яц. Уггар хьалхарчу декъехь и вай къам махках даккхар, и дохадар, бахьана, доккхах долу бахьана хӀун дара? Оцу вай Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь хилла болабелла гӀаттам, нохчийн пачхьалкх оцу большевикийн Ӏедал кӀелхьара яккха дӀаболабелла болу гӀаттам, Хасан Исраилов, Майрбек Шарипов, Ӏабдрахьман Автурханов, уьш коьртехь а болуш оцу дӀаболабелла боламма, и болам эшо оцу боламо бина болчу шайна йина йолчу сингаттамана, тӀаьхьалонна иза муьлххачу хенахь иштта и нохчий, вайнехан къам гӀатта мегийла а хууш, вай дохийна арадаьхна дара. Цундела вай деш долу хӀума, лелош долу хӀума пачхьалкхан цӀарах хила дезаш ду, пачхьалкхан цӀарах лело дезаш ду. Ас кхин цхьа хӀума а эр ду. Нагахь санна, таханлерчу дийнахь пачхьалкхан цӀарах кхузахь тховкӀело а эцна, хӀокхеран гарзанаш а юуш, вай Ӏен мегаш ду, амма пачхьалкхан цӀарах вайнехан къоман лазам, бохам хиллехь, иза вай бийца мегаш дац бохург и чӀогӀа галвалар ду шуна. Цул совнаха, таханлерчу дийнахь оцу нохчийн къоман пачхьалкхана дуьхьал волу стаг, и бусалба динан мостагӀа ву шуна. Оцу нохчийн къоман пачхьалкхана дуьхьал волу стаг нохчийн къоман мостагӀа ву шуна. Оцу нохчийн пачхьалкхана дуьхьал волу стаг шен тӀаьхьенан мостагӀа ву шуна. Цунна вай хьадало тоьшалла ду шуна, далил ду шуна. ХӀунда ду, вай пачхьалкх маьрша а яьлла, вешан мехкахь дай хиллалца вайга оцу вешан махкахь бусалба дин дӀа а хӀотталур дац, Дала бохучу тӀехь нислуш тӀаьхье а кхиалур яц. Иза коьртарчарах хьалхара гӀулч ю вайнаха яккха езаш ерг шайн пачхьалкх кхоллар, бусалба дин тӀехь нисбалла. А иштта дац аьлла хетачунна, тахана вай цӀахь долуш долу хьал и муха лаьтташ ду? Шорта дина маьждигаш ду вайна, амма и вай мохк, оцу махкахь дехаш долу къам оьрсийн пачхьалкхан олалле кӀелахь долу дела, цигахь маьждигаш делахь, оцу маьждиг чу воьдуш волу стаг, оцу маьждиг чохь Дала тӀедехкина долу парзанаш кхочушдеш болу кегий нах, уьш билгал а бохуш, царна тӀаьхьа деш лаьтташ таӀзар ду таханлерчу дийнахь. Цул совнаха ша бусалба пачхьалкх а воьллина, цкъа а ца хиллачу кепара бусалба дин дендина ша бохуш Ӏаш а, оцу цӀахь и стаг волушехь, тахана цига оцу Москвара хьаваийтинарг гирий шуна, коьртах арсаш летош, хӀара мер тӀе бага спицаш йохуш, стер даьӀахкаш санна. А иза хӀун ду? Африканский племенаш гина хир ю-кх шуна, мер чу, лерга, массо а метте и даьӀахкаш йохкан лелаш. Иза бусалба дин сийсаздар ду. Иза бусалба дин вай махкахь ден ца далийтар ду иза. И ден далийта шайн лаам ца хилар, и ду цара хьагойтуш. Иза иштта долушехь, тахана цара хьалха хьа а ваийтина, бусалба дин да ву, къоман паччахь ву аьлла охьахаийнарг, и оцу шена оьрсийша хьа тӀеваийтина волу, и арсаш коьрта доьхкина волу хьавеана къонахчуьнца цо деш долу къамел ШуӀайб-моллица деш дерг санна дацара. И хӀунда дацара хаьий шуна? Цу шиннан шиннан а хозяин цхьаъ волу дела. Цундела вай маьрша а долу, вай вешан пачхьалкх хиллалц вайга бусалба дин чӀагӀлур дац шуна. ТӀаккха шозлагӀниг, къоман мостагӀа хӀун ду? Къоман мостагӀа дера ву, вай маьрша а даьлла, вай пачхьалкх ца хилахь а. 73-чу шарахь динниг вайна тӀехь дан церан бакъо ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара 25 шо хьалха болийна болчу тӀам тӀехь, хӀокху 25 шера чохь цара хӀаллакдина долу къам 300 эзар сов стаг ву, 500 эзар сов стаг махках араваьлла ву. И харцо вайна тӀехь лело церан аьтту хир бу вешан пачхьалкх вай хиллалц. Цундела и пачхьалкх хила ца еза бохуш волу стаг нохчийн къоман мостагӀа ву. Оцу шен тӀаьхьенийн мостагӀа хӀун ду нохчийн пачхьалкх хила ца еза бохуш волу стаг? Дера ву, оцу Турцехь оьрсийн кема чу а даийтина, цигахь оцу шина пачхьалкхийн юкъехь тасаделла долчу оцу дойна уггар хьалха вай Нохчийчохь арабаьхнарш вай кегий нах бара. Оха дицдийр дац, аша тхан лётчик вийр бохуш, цаьрга и кхайкхамаш а бойтуш, и арабаьхнарш муьлш бара? Оцу лётчико тӀе бомбанаш а етташ, оцу бомбанаш бухахь хьалакхиъна болу кегий нах бара. Уьш а и хӀун дара? Иза вай тӀаьхье сийсазъяр дара иза. Кхин цхьа тоьшалла а ду шуна. Орций, орц олуш, оьрсийн инарла хилла, цара хӀоттийна Нохчийчохь, и церан милици коьртехь а хилла иза, оцу нохчийн маршонна новкъахь лаьтташ болчу нахана дуьхьа къийсам латтош дӀахӀоттийна хилла и цара, тахана хӀинца шаьш цӀахь дӀахӀиттийнарш санна. Иза чӀогӀа таро йолуш стаг хилла, рицкъаца вуьзна а хилла уьш. Амма цуьнан тӀаьхьенах хӀун хилла? Цуьнан кӀант Тап махках вала а дезна, дӀавахана, Францехь дӀакхелхина, цуьнан тӀаьхье хӀокху дуьнен тӀера яйна дӀаяьлла. Вай пачхьалкх ца хилахь, вай вешан мехкан дай а ца хилахь, иза ду шуна вайна хиндерг, цундела пачхьалкх иза къоман кхане ю шуна. Вайга пачхьалкх кхоллахь, вай къам а хилла, бусалба динца нисделла, даха а лур ду шуна, вай кхане а хир ю шуна. Вай пачхьалкх ца кхоллахь, вайга и цхьа а хӀума дан а лур дац шуна. Цара иштта дина, вуьшта дина, вай дин сийсаздийр ду шуна, вай къам сийсаздийр ду шуна, вай тӀаьхье хӀаллакйийр ю шуна. Цундела чӀогӀа мехала дерг нохчийн къомана шен пачхьалкх хилар ду. ТӀаккха вай къоман юкъахь йолу цхьаалла и муха чӀагӀлур ю? И чӀагӀъялийта цхьаъ бен бух бац. И муьлхарг бу? Къоман, оцу дерриге а къоман Ӏалашо. Оьрсаша национальная идея олу цунах. И идея, и вай Ӏалашо муьлхарг ю? Иза нохчийн пачхьалкх кхоллар ю. Цундела и пачхьалкх кхоьллича бен вайга хӀара тахана вайна историяхь дойуш долу хӀуманаш, уьш юхатоха а лур дац шуна, вайга вешан тӀаьхьенна кхане нислур яц шуна. Тахана кхин цхьа хӀума ду суна билгалдаккха лууш. ХӀара тахана керла юкъадаьллачу хӀуманех эр ду вай. И вай пачхьалкх меттахӀоттийчхьана дуьйна дӀа вайна цӀераш яра тохкаш. Дудаевцаш олу, Завгаевцаш олура, Гантемировцаш олура, Масхадовцаш олура, хӀинца тӀаьхьара тӀеяьлла кадыровцаший, ваххабисташий. Иза хӀинца и массо а хӀума дицдеш, хӀинца вайна тохкаш йолу цӀе, иза ичкерийцы. СубхьаналлахӀ! Вай мел боккха беза мах дӀабелла, и вешан пачхьалкх хилийта, вай къомо мел боккха беза мах дӀабелла. ХӀинца тахана оцу пачхьалкхан новкъахь хилар эхь долчу тӀедаьккхина-кх цара хӀара гӀуллакх. Иза вай нахана юкъахь карабо-кх, и хӀума хьан тӀе а лаьцна, и цӀераш вайна тахкаш болу нах. Иза чӀогӀа галдовлар ду шуна, и чӀогӀа доккха гӀалат ду шуна. Вайна юкъера и цӀераш дӀа а яьхна, вайх цхьа къам хиллалц, оцу вешан къоман Ӏалашоне вай кхачалур дац шуна. Цундела тахана оцу цӀахь болчу кегийрхошка суна цхьа хӀума ала лаьа, цига цӀахь харцо а ю, цига цӀахь нийсо а яц, цу цӀахь вай къам а доккхачу Ӏазапа кӀелахь а ду. Амма делахь а вай оцу цӀера тахана Кадыровцаш аьлла цӀе а тоьхна, и цӀера милиционераш байарх, цу цӀера хьал нислур дац шуна, и толур дац шуна. Вай цӀахь лаьтташ долу хьал, тахана вай боьхна баьржина болчу нахана юкъахь долуш долу хьал, иза оцу Россин пачхьалкхера хьадогӀуш зулам ду шуна, и цигахь хилла болчу хийцамаший, цигахь и пачхьалкх тахана йолчу шайн политика тӀера уьш боххалца вайга вешан цӀахь долу хьал, кху арахь долу хьал нислур дац. Цундела вай собаре хила деза. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай тӀом, оьрсашца тӀом болчу хенахь, вай къомо тӀом бина, оцу тӀам тӀехь толам баьккхина. Иза 1996-чу шарахь вай къомо дӀа а гайтара. А тахана хӀара оьрсий ка яьлла вайна юккъера барт боху, вай декъа, хӀара тӀом вайна юккъе берзу. Цундела вай хӀара тӀом, ваьшна юккъе бирзина болу тӀом вай дӀаберзийта беза. Вай тахана деш долу гӀазот, тахана деш долу джихад, иза вешан сица, вешан кхетамца, вешан амалш тӀехь а и джихад деш, вай собар дичахьана, сан цхьа а шеко яц шуна, Россехь долу хьал хийцалур ду шуна, тӀаккха вай мохк паргӀат бер бу шуна. И паргӀат боккхучу хенахь, и мохк паргӀат баккха дезаш дерриге а къам ду шуна. Цхьана тобане а далур дац шуна иза, цхьана тобанца, ницкъаца чекхдер дац шуна иза. Дерриге а къоман лаамца, къоман бартца бен. Цундела вай тахана цхьана барт дерзар. Вай цхьана бертахь а ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Тахана хӀокху вайна юкъе дуьйлуш долу хӀумаш, хьенехий, минехий, барт буй, барт баций. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вайца болчу накъостий, тахана оцу вешан пачхьалкхана дуьхьал боцуш болчу нахаца царна вай массаьрца а барт бу шуна, маслаӀат ду шуна. Цундела тахана вай лардиниг, вай лардеш дерг хӀун ду? Цхьаъ ду. Вай оцу пачхьалкхан бух бу-кх вай ларбиниг. Иза бух мича тӀехь лаьтташ бу? 2002-чу шарахь вай президент куьйгаллехь а волуш, вай тӀеман баьччанаш юкъахь а болуш, вай цӀахь, вай вежарша тӀелаьцна долу низам дуй, оцу низам бух тӀехь хьадогӀуш ду вай. И низам ду вай тахана лардеш дерг, вай кхана тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна хӀара гӀуллакх дӀалело дезаш болчаьрга дӀакховдо. И бух бу вай, оцу бух тӀера вайга Ӏедал дӀа а кховдалур ду, юха вешан къоман, вешан махкахь нохчийн къомо Ӏедал кхуллур ду. ТӀаккха тахана иза а доцуш, кхиза иза а доцуш, ца мегаш долчарна цхьа хӀума ду сан ала. ХӀара пачхьалкхца доьзна долу хӀума, хӀара социальный сеташ чохь а, митингашкахь а къасталуш дац. Нагахь санна вайна хӀокху пачхьалкхца доьзна долчу хӀуманна вай гулдала, вовшахкхета а деза аьлла хетахь, цхьа кхайкхам а бай, цхьа нах хьагулло. Вай хӀокху тӀаьхьарлечу пхиъ, ялх, ворхӀ шарахь мосуьттаза адам хьа а гулдина, цаьрца дага а довла, ваьш лелош дерг царна довза а довзийтина, цаьрга къобал а дина. Нагахь санна оцу юкъахь дакъа лаьцна а боцуш, амма лелош дерг долуш долчун бала а болуш, хӀара хӀокхунна тӀаьхьакхиалуш болчу нахе муьлххачу хенахь а вай цхьа гулам а бина вовшахкхетчахьана, аша кхайкхинчу вай дӀадогӀур ду шуна. Нагахь санна пачхьалкхан гӀуллакх къасто вай дезаш делахь. Нагахь санна цхьанний вайца, вай накъосташца цхьа дов делахь, я тӀом белахь, я гамо мостагӀалла елахь, иза вай хала къасталур яц шуна, вай шарӀе дилличахьана иза нислур долуш хӀума ду. Дала мукъалахь, ваьшца доьзна долчу хӀуманна вай шарӀе дахка реза а ду шуна, пачхьалкхица доьзна долчу хӀуманна муьлххачу хенахь нохчийн къомо бина болчу гуламехь, оха нохчийн пачхьалкх бала болчу наха вовшахкхетта бина болчу гуламехь, ваьш лелош дерг, ваьш хьадахьаш дерг и дӀадовзийта, иза вай дан йиш йолуш хӀума ду шуна, вай дийр долуш хӀума ду шуна, Дала мукъалахь. Амма тахана вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай лаьтташ берг, вай хьабахьаш болу болх, вай хӀокху Европехь, хӀокху дуьнен тӀехь пачхьалкхан цӀарах дӀабеш болу болх, иза 2002-чу шарахь вай тӀелаьцна долчу пачхьалкхан низам бух тӀехь ду. Тахана оцу бух тӀе а тевжина, вай билгалъяьккхина, хӀара Ӏедал дӀадала, хӀокху Ӏедалла, правительство куьйгалле хӀотта безаш болу нах билгалбаха, оццу низам тӀехь вай иза а дан йиш йолуш ю, Дала мукъалахь. Вай цхьанна а тайпана цхьаьнций Ӏедал къуьйсуш дац, цхьанна а тайпана цхьаьнций дарж къуьйсуш дац. Вай къуьйсуш ерг вай нохчийн къоман кхане а ю. Вайна тӀехь лаьттина долу оцу оьрсийн пачхьалкхо вайна тӀехь дина долу зуламаш, и царна геч ца дар, и диц ца дар, и диц ца далийтар, и Ӏалашо йолуш хьабахьаш бу шуна вай, вай накъосташа беш болу болх. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, мел хала делахь, муьлхха а делахь, вай хӀара некъ дӀа а кхоьхьур бу шуна, хӀара некъ вай дӀатаса йиш яц шуна, хӀара некъ дӀабала вай муьлххачу хенахь а кийча ду шуна. Оцу АллахӀ Дала вешан пачхьалкхан а, вешан къоман а, бусалба динна а пайдехь а долуш, оцу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай, ирсе дахар лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. الله أكبر، الله أكبر.